Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Yarın Cuma. Geceniz mübarek olsun. Kutlu gün. Hepimizin zorlukların kolaya döndüğü, bu ülke için, bu millet için, ümmet için, insanlık için mücadelede daha büyük azimle, daha büyük heyecanla koştuğumuz günlerin günü olsun inşallah. Kardeşlerim, zor zamanlardan geçiyoruz. Bu ülkenin de bu topraklarında zor zamanları coğrafyanın kader olarak bize emrettiği bu güzel toprak parçasında hep yaşayacak ve aşacağız. Zorluklar zaten bu coğrafyadaki milletleri ve devletleri büyüten önemli güçtür. Zorluklarla mücadele etmesini bilen kendini yeniler ve aşar. Sürekli yenilenir ve de hep daha ileri, hep daha güçlü, hep daha kuvvetli, hep daha yükseğe koşar. Ve şimdi Türkiye yeniden diriliş, yeniden yükseliş vaktinde. Tabii ki bizi tek başımıza bırakmayacaklar. Bize uçak yaptırmayanlar, tank yaptırmayanlar, savaş uçağımızı yaptırmayanlar, bu ülkenin sanayileşme sürecini ıskalamasını isteyenler, bu ülkenin siber uzay çağını yakalamasını isterler mi? Bu ülkenin siber uzay çağı anlamasını isterler mi? Bu ülkenin uzayda güçlü bir ülke olmasını isterler mi? Bu ülkenin yeryüzünün en güçlü, öncelikle ilk 10, ardından ilk 5 ülkesinden birisi olmasını isterler mi? Elbette istemezler. Ancak istememek onların işi, onların istemediklerini başarmak da bizim işimiz. Ama bunu başarabilmek için önce kendi içimizde 81 milyon memleket evladı olarak bir ülkü birliği yakalamak zorundayız. Bu ülkenin topyekün bütün farklılıklarıyla birliği ilkesi üzerinden hepimizin ortak kaderi, ortak aklı, ortak heyecanı, ortak duygularının üzerinde inanmış olmalıyız. Çünkü bu ülke hepimizin. Değerli kardeşlerim, bu uğurda bizden önceki yaşayanlar mücadele etti. Bize bu bayrağı devrettiler. Biz de bizden sonrakilere devredeceğiz. Bizden sonrakilere 21. yüzyılı ve 22. yüzyılı başaracak bir Türkiye'yi devretme mücadelesi veriyoruz. Onun için Afrin'deyiz. Onun için Cerablus'tayız. Onun için İdlib'deyiz. Onun için küresel güç sisteminin alışılagelmediği bir kararlılığı ortaya koyan Türkiye'nin Fırat'ın doğusundaki tutum ve davranışı kararlılığı Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde küresel güç sisteminin denge merkezini ciddi anlamda sarsmıştır. Tabii ki bunları hazmetmekte güçlük çekmektedirler. Bu hazımsızlığı yaşayan unsurlar Türkiye'yi içeri kitlemek, içeride eritmek, enerjisini içeride yok etmek için her türlü çabayı da artlarına koymamaktadırlar, koymayacaktırlardı. Ve 2019'a ilişkin verilen tüm mesajlar bir kez daha sokak üzerinden devletle milletin arasını açmaya yönelik olacaktır. Bunu başaramayacaklar. Biz bundan eminiz. Çünkü devletimiz çok güçlüdür. Devletimiz çok güçlüdür. Hiç kimse bu ülkeye, bu millete ve bu devlete Fransa'dan esinlenerek, Belçika'dan esinlenerek bu ülkeye, bu millete sokak üzerinden parmak göstermeye kalkmayacak, kalkmamalıdırlar. Tabii ki bu anlamda sokağı hareketlendirebilmek için kirli küresel güç merkezlerinin kirli odaklarının Türkiye'de devleti zayıflatmak, Türkiye'nin küresel politikalarını kilitlemek, etkisiz hale getirmek için İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana devşirdikleri kirli akıllar üzerinden çevirdikleri entrikaların 2005'ten bu yana Erdoğansız bir Türkiye hedefine ulaşabilmek için neler yapıldığı hepimizin malumu. Dolayısıyla 15 Temmuz'da
devleti teslim alamayanlar, ülkemizi teslim alamayanlar, milletimizi teslim alamayanların vazgeçtiğini zannetmeyin. Onlar vazgeçmedi. Vazgeçmeyeceklerdi. Ancak biz onlardan daha kararlıyız. Biz de teslim etmeyeceğiz, teslim olmayacağız, boyun bükmeyeceğiz. Neden? Çünkü artık 15 Temmuz'da devletimiz bir kez daha görmüştür ki kim bu kirli odaklar? Ve de 50 yıllık bir yapı deşifre olmuş. Devlet artık 15 Temmuz'dan sonra çok daha güçlüdür. Refleksleri de güçlüdür. Aklı çok daha güçlü hale gelmiştir. Milletimiz 15 Temmuz'dan sonra çok daha güçlüdür. Her şeyin farkındadır. Kim Türkiye'yi teslim almak istemiştir? Kim çökertmek istemiştir? Çok açık bir şekilde perde inmiş ve görmüştür. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Gazilerimize Allah hayırlı ömürler versin. Milletimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ancak kirli güçlerin sokak üzerinden ciddi hazırlık yaptığını görüyoruz. Sokak çağrısı yaptıklarını, kahvelerde bildiri dağıttıklarını, bu anlamda alanı hareketlendirebilmek için kirli gayretlerin içerisinde olduğunun farkındayız. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmiş, asla yurtseverlik, vatanseverlik noktasında asla bağ olmayan, tamamen güç odaklarının merkezinde. Ne garip, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki şahıs Almanya ziyaretinin hemen arkasından Türkiye'de bir takım temaslarda bulunuyor, ardından Kıbrıs'a gidiyor. Ne görüştüler acaba Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Türkiye'ye rezervli yaklaşan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başındaki şahısla? Merak ediyorum. Almanya'da kimlerle ne görüştü? Gelip burada kimlerle? Boğaz'daki hangi akıl merkezleriyle ne konuştu? Ve de Boğaz'ın etrafında oturanlarla saatlerce oturup ne konuştular? Aslında sokak, millet olarak bunu sormak bizim hakkımız. Sormalıyız da. Tabii ki dikkat edin. 2013 Taksim kalkışmasında ağacı mazeret haline getirmek isteyenler sonra mesele 3-5 ağaç meselesi değil demişlerdi. Şimdi çok daha dikkatli olmak gerek. Çok daha dikkatli olmamız gereken bir sürecin içerisindeyiz. Neden? 2013'te gösterge faizleri 4.69'u yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda Türkiye'de faizler %20'lerin üzerinde. Kur 24 Haziran seçimlerinden önce 3.000 lira civarlarındaydı. Şimdi 5.200 lira. Dolayısıyla en hassas olduğumuz yerden alanı hareketlendirmek isteyecekler. Çünkü 9 Ağustos kur saldırısıyla Türkiye'nin ikinci 15 Temmuz'u karşılaşması, 9 Ağustos gecesi kur saldırısıyla yapmak istedikleri şey bu ülkede düşük gelirli, orta gelirli ve orta gelir üstü grupların tümünün hayatını zorlaştırmak, insanların ekonomik mücadelede nefes almasını güçleştirmek içindi. Ve bugün çok açık görüyoruz ki asgari ücret 500 dolardan 300 dolara düştü. Dolayısıyla 500 dolarlık bir alımla 300 dolarlık bir alım arasında yaklaşık %40'lık değer kaybından kaynaklanan her ev, her cep doğrudan etkilendi. Ve bunun doğal olarak özellikle Kasım ve Aralık aylarından itibaren Ekim'in sonu, özellikle kışın gelmesi, doğalgaz faturalarının ve de elektrik faturalarının milletimizin önüne gelmesiyle ve de bakkaldan yapılan alışverişlerde, pazardan yapılan alışverişlerde insanların filelerini doldururlarken, torbalarını doldururlarken bir önceki 3 ay önceki yaptıkları kıyasla ciddi anlamda sokağın sessizce feryat ettiğini görüyoruz. Bunu iyi görmek mecburiyetindeyiz. Tabii ki bir kur saldırısı var. İkinci 15 Temmuz elbette. Ancak sokağı iyi anlamalıyız ki sokağın
reflekslerini iyi okumalıyız ki, sokağın tepkilerini iyi okumalıyız ki, çünkü milletle devlet arasındaki ittifak son derece kıymetli. Çünkü kirli akıl bu ittifakı Sayın Erdoğan'la sokak arasındaki güçlü bağı eritmek istiyor. Ve bu güçlü bağı eritebilmek için özellikle kur saldırısı üzerinden, herkesin cebine dokunan bu kur saldırısı üzerinden ümitsizlik yüklemek istiyor. Topluma kriz tetikçiliği dayatmak istiyorlar. Tabii ki bir gerçekte var. Alım gücü düştüğü için insanların, özellikle dar gelirli, bakınız ilk gelir dağılımındaki ilk %20'lik dilim, en alttaki, onun bir üstü ciddi anlamda bu süreçten etkilendiğinden dolayı, ki bu grup, yani ilk 3 dilim AK Parti iktidarının omuzlarında taşıyan, cebinden para verip gelen, para verip giden, AK Parti'yi, Sayın Erdoğan'ın mücadelesini sahiplenen bu %60'lık Türkiye'nin omurgası olan o güç var ya, o gücün sessiz sessiz kahvehanelerde, evlerde, WhatsApp yazışmalarında, özel görüşmelerinde sessiz sessiz feryatlarını hükümetimizin çok iyi duyduğunu, çok iyi anladığını biliyorum. Ve de ivedilikle, özellikle 31 Mart gibi, asla bir yerel seçim değil bu. Bu seçim asla bir yerel değil. Bu seçim Türkiye'nin önümüzdeki 10 yılına yürürken 2023'ü karşılayacak seçimin adı olacaktır. 2023'ü karşılayacak seçimin adı olacaktır. Giderken hükümetimizin bu anlamda, özellikle kur saldırısının ardından toplumun düşen alım gücünün tekrar eşitlenebilmesi noktasında iyileştirici hareketlerinin son derece kıymetli olduğunu ifade ediyorum. Çünkü görmezlikten gelmemizin mümkün olmadığı bir dönemdeyiz. Duymazlıktan gelmemizin mümkün olmadığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bizlere düşen de sokağın bu sesini iletmek ve aktarmak. Şundan eminim, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda milletimizle birlikte verdiği mücadelede milletimizin sesine hep dikkat kesildiğinden eminim. Milletimiz bu noktada müsterih olsun. Hükümetimiz bu zorluğu da aşacak iyileştirici tedbirleri mutlaka alacaktır. Mutlaka bu konuda dikkate değer adımlar atılacaktır ki işte hemen bugün küçük esnafa yönelik bir takım finansal destek çalışmalarının başlatılacağına dair aldığımız haber son derece kıymetli. İşte FSM'ye yönelik son derece aslında şık olmayan bir uygulama biçiminin ortaya çıkardığı mağdurların probleminin giderilmesindeki meclis başkanımızın yaptığı açıklama, ki kendisine çok teşekkür ediyoruz, son derece önemli. Bunların için ifade ettim. Sürekli sokaktayız. Sürekli Türkiye'nin her bir tarafından vatandaşlarımızı dinliyoruz. Vatandaşlarımızı dinleyenlerin söylediklerini dinliyoruz. Sabahleyin evden çıkarken değerli eşim elektrik faturasını koydu önüme. Döndü, dedi ki Metin, dedi, biz fabrika mıyız, dedi. Hayırdır dedim. Gelen miktar, dedi, bu. Bir öncekiyle, yani bir geçen seneyle kıyas etmek mümkün değil, neredeyse 2 katı. 2 katı. Tabii ki ben eşime bir takım cümlelerle ifade etme noktasına adım attıktan sonra bir iş adamını ziyaret etmek için Bayrampaşa'ya doğru hareket ettim. Türkiye'ye son derece büyük katkısı olan, bir hem de yaşça bizim çok büyüğümüz olan iş adamı abimizi ziyaret ettikten sonra arabama binmek üzere hareket halindeyken bir binek araçtan bir arkadaş "Selamünaleyküm" dedi bana. "Aleykümselam" dedim. Durdu.
Abi bir dakika dedi. Buyur dedim. Abi dedi. Doğalgaz ve elektrik faturalarına dikkat edin dedi. Doğalgaz ve elektrik faturalarına dikkat edin dedi. İş yerlerinde dedi. Evlerde artık insanlar bu doğalgaz ve elektrik faturalarını taşıyamaz noktaya doğru gidiyor dedi. Ve sokakta bu anlamda ciddi hüzün var dedi. Ciddi hüzün var dedi. Sayın Cumhurbaşkanımızı herkes çok seviyor dedi. Lütfen bunu kendilerine iletin dedi. Sokaktaki bu sessiz feryadı. Ardından Urfa'dan bir haber aldım. Zaten Urfa'da ara ara dönemlerde geçmişten kaynaklanan, bugün varlığını devam ettiren DEDAŞ'ın uygulamalarından kaynaklanan bir takım sıkıntıları ifade ettiler. Tabii ki Urfa çok kıymetli ve önemli bir yer. DEDAŞ'ın bu konuda kendine göre kendine hakta ifade ettiği ama özellikle son derece kritik dönemler yaşadığımız ve şimdi soğuğun bu kadar yoğun olduğu bir dönemde çok daha dikkatli adım atacağı kanaatindeyim. Ve Urfa gibi bir yerde, özellikle Afrin'de olduğumuz ve Fırat'ın doğusuna yönelik her an Türkiye'nin terör odaklarını, Türkiye tehditlerini ortadan kaldırmak için her an adım atacağı bir dönemde hemen sınırın yanı başındaki şehrimiz, şanlı şehrimizde DEDAŞ'ın çok daha dikkatli olması gerekmektedir. Ve DEDAŞ yöneticilerinin süreci asla sadece alttaki emek veren kadrolara değil, güvenlik doktrini merkezli süreci yönetmeleri gerekmektedir. Bunu bir kez daha hatırlatıyorum. DEDAŞ Urfa'da, Mardin'de süreci milli güvenlik temelli yönetmek mecburiyetindedir. Çünkü Urfa'da da Mardin'de de kışın soğuğu, orada asker evlatlarımız sürekli hareket halinde, orada Türkiye'nin Fırat'ın doğusuna yönelik bir operasyonda Türkiye'yi içeriye kitlemek için Suriyeliler üzerinden içeriye sızdırılmış ajanlarının tahrikleriyle, provokasyonlarıyla Suriyeliler üzerinden şiddet üretme çabalarının kirlice planlandığını bilmeliler. Onun için DEDAŞ Urfa'da, Mardin'de süreci milli güvenlik doktrin temelli yönetmelidir. Bir kez daha hatırlatıyorum. Dolayısıyla bunları niye paylaşıyorum sizlerle kardeşlerim? İnsanların en hassas yerleri evlatlarını aldıkları süttedir. Alabildikleri, bakkaldan gerçekleştirdikleri alışveriştedir. Pazardan gerçekleştirdikleri alışveriştedir. Aman buraya çok dikkat etmeliyiz. Hükümetimizin bütün üyelerine sesleniyorum. Bir kez daha belediyelerimize sesleniyorum. Belediye başkanlarımıza, kamu yöneticilerine sesleniyorum. Kamuda israfa son verilmelidir çok hızlı bir şekilde. Kamuda israfa özellikle kamuda ve yerel yönetimlerde kiralık araç israfına son verilmelidir. Kamuda ve de yerelde vatandaştan tasarruf etmesini istiyoruz, güzel. Ama vatandaş bizde görmek istiyor önce. Dolayısıyla kamuda ve yerel yönetimlerde araç israfına son verilmelidir. Cuma akşamları evlerine yerel yönetimde milletin vergisiyle alınmış benzinli doldurup evlerine giden varsa bu yöneticilere amirleri izin vermemelidir. Ve belediyelerimiz, yöneticilerimiz bu anlamda hassasiyetlerini son derece, sokak şunu görmek istemektedir. Evet, biz devletimiz için, ülkemiz için fedakarlığı yaparız. Bu ülkede hep mi yapmıştır? Ama bizi yönetenler de bizim gibi fedakarlıklarını gerçekleştirdiklerini göstermelidir demektedir. Dikkat etmeliyiz. Niçin bunları söyledim? Sokak üzerinden bir takım çağrılar görüyoruz. Tekrar bir takım sarı yelekliler kahvelerde bildiri dağıtıyor.
Devlet dimdik ayakta. Adım adım her şeyi takip ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten net bir şekilde tavrını ortaya koydu. Ancak Taksim'de 3-5 ağacı mazeret haline getirenler şimdi mazeret haline getirebilecekleri bütün ihtimalleri ortadan kaldırmalıyız. Bunun için hükümetimizin kendi bulunduğu noktadan alması gereken iyileştirici tedbirleri alacağına inancım sonsuz. Güvenimiz son derece kıymetli ve büyük. Onun için dikkatli olmalıyız. Bir, Suriyeliler üzerinden bir şiddet sarmalının önüne açılması için provokatif eylemler olabilir. Dikkat etmeliyiz. İkincisi, özellikle 10 Ağustos kur saldırısının Ekim ve Kasım, Aralık aylarından itibaren elektrik faturaları, doğalgaz faturaları ve pazarlardaki alışveriş üzerinden dar gelirli, orta gelirli, bir üst seviyedeki her bir vatandaşımızı doğrudan ilgilendiren bir alım gücü düşüklüğünü istismar etmek isteyenler çıkabilir. Bunların elinden bu malzemelerin tümünü alacak iyileştirici tedbirleri hükümetimizin alacağından emin olarak gecenizi tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun.